Kartlitang alisa ing tipi kititang arpum pini longpon adlo. Apar majung hawar alongt sorkar atumpen kirap ke longdun kijum ajok rat tum kaningri. Wadhad lang sultan komiti atumpen hongkram along kulat kibi atumpan dasbin keronpon. Lakha ing koira po nilip MSC konsidi parlupon angkang Chukihela police station ke parlupon ahawar apar diagrumed kedam tang pai ni pai ing koira sirkep arni banghani arta kijum hek nim supiatum langroy arong okachuri damji pupent hem kese wang vedet ajok ahem asor lapen lapunat rat atum thurpak pen kiridun asai tengponlo kartlitang supita hanse pia phan bangke kititang arpum puthot arni longponlo bonta kartlitang anisa ing tipia phan bangki pini chiti ni pai ke thomt anarlo por pai kreni apor bangsi kititang arpum longponlo Upper diagrams lukhiram rong par arong amekar thonsing hanse achupi kartlitang subita hansepi lapen son ingti atum achupi kartlitang sunita ing tipi atum bangke rong isiwet lapen hemta chete bokhat lapen alang letum ke jurpi pilo bonta kopai kelang nu ajoine banghni jurpi pi sita apor pe pin pensi alang letum chomreng me chewai nang joilo anisa ing tipi ke lokatarli nat aning ke resort kali ke damtang lokon hanse ahithi kang pucing ahut pen stami kikan ke paklang pen nong e ke chingsia nong e ke spalong dun bang philo pini analu porphai rong arat thurpak pen kiri ka kuruk asai dode sangsi pin pen kititang arpum long pon loklo karklitang subita hansepi kititang arpum kelong adim pen mitar engkoi anbaksi do chodlo diagram alang roy alang kung thengpi ki thu longsi longpon lo lapen ari ke jangpik ajok bab ki jir lapen rikang ki jir pen ajok langroi suding ari ri kelang pon ahut bangsi labang suki chitang arpum longpon lo labang suki chitang arpum theglok pen tong sekot pen kihola police station lapen borphota police station atuma phant tong sekot pen birta palelo lapen police atum pen sembe prabjin pen adim on aklangan palidam lo Upper diagram arong arat atum pen kanije pon atengki odlang nu kachomat havek aphan so dak pen insai vek nangji lapen kisung ki phodat thorsing hanse lapen son ingti atum phant sorkar atum pen kirap pajir pon vek nangji pusi hadak ke du hawar arat atum pen chuningri pon chukila police usi pen kipachini pon atengki kartlitang supida hanse pi apos mortant sangtar klangdapo lapen lahai asai lang nu kachumat atum phat nor ritar lip bomlo pusi alang lihin pen pachini pon koilamati pen joy sing teron Karbi Longri Abirta so puthak jituile tumamuso sobitan se pe lapen anisa ing tipi alang itu kititang labang so kiduk kisung aputhak netum rong arap pen same law and order mate police atumaphan same labang so kepathi vek odlang no ke claim vek abang phu atumaphan arsik jet pen alang itu musame nanggiri piwek ya pansin itu rat pen chuning ridun lo to neli nadak apor diagram lokhiram rong phar rong asorlo neli men lake semsing rong phar nasi neli kaning yedun kangtu lapuson hello atheli tu amuso banghini amen la hello Subita hansepi lapen anisa ing tipi alang itum ge bihe kamu solang na sini tum jitu labang so ili tumamuso tumaphan ke pathi mati labang so odlang no asai ke klema tumaphan bangke nili tum apodai grum arong arat atum an sitame ke pathi labang so odlang no asai ke klema tumaphan bangke amonit longwek nangji lapen insai vek nangji kusini tum pachini pon lo lapen stame alang le tum akiduk kisung jitu la ingti hem lapen hanse hem la donia puthak aphan same sorkar pen akirap alang le tum aphan ravek nangji council kechari CM EM MLA MP local MEC atum same lakiduk det ingti hem lapen hanse hem alang le tumaphan ravek nangi pusini tum rong pen same chuning ri doning tum lapen apar stame kado kawe hamphang asong mate organization case e pen chenglok asong tenan sitame labang so jitu odlang no ke claim
ele tuma muso tuma phan ke pathi vek tuma phan ele tum amonit long vek nang ye pusi ne tum chuning ri don lo তো আজি নদীত ডাউন ষ্ট্ৰীমত আগৰ পিউটোৰ পৰা 100 মিটাৰ দূৰত এইটো পোৱা গৈছে তো আমি ইনকুৱেষ্ট কৰি আছোঁ মিনিষ্টাৰ আহিছে বাকী ইনভেষ্টিগেশ্যন চলি আছে আনি সাইন্টিফি ডাইট বডি পোৱা কেনেকৈ পাইছে ছাৰ অলপমান ক'ব নেকি এইটো সিন্স 29 পৰা আমি বিচাৰি আছিলোঁ এলং উইথ গাঁও মানুহৰ লগত বা লক্ষীৰাম হানচি গাঁও হওক বা হানচি গাঁৱৰ মানুহ হওক আমি বিচাৰি আছিলোঁ আজি এৰাউণ্ড 11:30 12 এনেকুৱা হ'ব খবৰ দিছিলে ডেড বডিটো পানীত পোৱা হৈছে পষ্টমৰ্টম কাৰণে লৈ যাব ন এতিয়া পষ্টমৰ্টম লৈ যাম আৰু যিটো সুমিতা হানচি পিতাৰ পষ্টমৰ্টম ৰিজাল্টটো কেনেকৈ আছে এতিয়ালৈকে পষ্টমৰ্টম ৰিপৰ্টটো অহা নাই কেতিয়া পাব ছাৰ এইটো আৰু 2-3 দিনমান লাগিব এইটো আমাৰ চুপাৰ অফিচাৰে তাৰমানে কথা পাতি আছোঁ আমি পাই যাম আৰু সোনকালে পাই যাম ইনভেষ্টিগেশ্যনটো সোনকালে কৰিব ন ছাৰ হয় হয় আৰু আসামী যিমান জড়িত আছে এইটো সোনকালে পাব লাগিব ঠিক আছে ছাৰ Lakhain ko rahini Surupadhar MSC Consensi Parlopont Upper Majung Angkang Kiling arong ronghang arong pen cenglok rongpri arong arat atum pen non sorkar atum pen hemso pen cenglok barpi barsu kachtia hemla pen kaprek prek kachingthur asai stami ke longdun lable kali pustami penang an arat atum mangke longdun bom ton thak thaksi ningkan hini ke thom aprang jokta hemso barpi barsu kachtia hemanta longdun lo sitami donni don thom atum aphansi kiklem tenang patang pichot amat ki ong dung ahem abangke non pu anstami patang pipon pedadlo lasi prabjin pen la ke tangte ahem su ke do anstami non ke bangji MSC kilik aprang aprangs batang vekji aphansi labangso hawar arat atum pen local MSC mate em jokot sing intia phan pherangki ethendo pen chuning ripon ningkan prokep aprang pen stami labangso hawar atum mesen ki jun alang ke long jia phan pulang te alang litum pen kilometer isian bake alang litum pen damvek nang kali pulutang te bok terai ki mesen ki jun lang avi lapen lapunat rongka chilat ato wars tambi ningkreng hut pulang te aduk jang plungpo lapen barla hut porote inghan kang ther saide lasi laso hawar arat atum phan prabjin pen mesen atowar lapen ki jun alang atowar ki piponji aphansi laso hawar arat atum pen chuning ri pedopont sangti hidi pen pojen terang Karbi Longri Abirta en nili sapu yang arong arat don hongtep raport proxy an arat pengi tum kecu sok mate ke yun bom alang helo ba alang lo asi nili toma arong pen doan arat ka kecu sok alang lo rong ben ko an ba he loi la dak la so alang he an jo rong pen kilometer isi an ke jokok yo an lang nang kok lo arlok lo pula arlok labang so ahem pineng pen ningkan hini ningkan e thom ne dulo lasi labang so ahem ke patang ye phansi ili tumasar tum phanta lasi lason thak patang te det pulutang te mili tum nonanta dulo le delo lasi non abang ke nili nut ronga sara hin pensi nang li tuwang no nang ningji dulo ahem pu bang abang we jo lasi nili labang so ahem kiwan abang ke nili tumasar raju ronghang si kiwan gram siwo lasi labang so ahem cepat tangi fansi nili tumahin pe uthot nang li tumaphan chuni rilu em ke chohud akai hud la school nang pilo la pen towar hu so hunang pilo sitamela non ningkan trok kebra pho an pleng der non puan sitame kidam kewang ali sitame mesen ali long lelang nilitum kisun e pusitame keche ponetame siksak pik kecharchong jai pen ai pajai pen si lason si ke pon la pen ki charlie also mar school ki dun buitame siksak pik la pen ki junalang buitame non ringbel ke nang pipe po hangali nang pilo sitame nang klempo
nang patang teret ke dak ke nili tum ke kilu ara dang se pot pudun ta hula dak pen la sona atengan velo pupo mesen pen non pusita me avelang ke non la puriborton sarkar pulo non la BJP sarkar non wangdet pen non ningkan phot playing pu sita me nang pipe phan kalilo nili tum phan litrin nang pilo hum troxy litrin nang pilo apar mayung sarpo killing arong phan sita me la hum troxy ve ta me patang te mane phan ke ahilik nang hut pipo ho itta nang thon roy nang kim pipe lahai la puding hak lo la si nili tum dakarat gambra pen chenglo pini chingrum apar majung pen ka chingrum arat an nanga chuning ridun alam bang ke la puhen lo council ke chari CM tuliram rong hang pen chenglok la pen dak surubuthar constituency EM joko sing ti bang tame chuning ridun alang li tumsi non prabjin pen lahai nange PG fansi chuning ridun parlo lan velo ritum lam thi lam ta ni thi thi de Pini chiti ni pai ke thom arni vote hat langsu town committee atum pent harsing rong phar vice chairman lapent horen teron atum chelangsi hongkram along ke du akhulat atum phan keter abun ke power tap te det sia phan pini dustbin ke rona sai padepon hongkram pent longki rongpi Karbi Longri Abirta. Sota Bharat Mission pula short form ke SBM ane Karbi Anglong adang thebi pukali la ke India dang thebi ba pirthia dang mastamek imithang adim imithang along le along ka chipang thir nai kenang sot lasi labang soa program mate la soa sai nilitum de iglo lasi non dak hongkram pustame la son iglo dukandari dupiglo non ke lasi ladak dukandari along pelodang te mane ke chu hormuta du di an son war hokchu titiduk aprang prang ke stame la so hormang war vedat si non bang ke la adontin dukan aphan saminitum dasbin pipo si dasbin along si thap nangi pen dasbin pen ilitum along kaprek ke wari aphan nilitum along ledulo la si haladak si war dam nai ateke war hokchu lo dang te dak pen kaprek akisu aphan same nang mandat iti la si la so chupiyok nai pulodak te ilitum la dasbin penta isi kejok war sai lo sini litum chini dam la si non mang ke dak ol mane hongkram tahun area ka parluan dukan adon tin same non mang ke war jam jedet si litum la dasbin long si thap nang po churo la som nak tha hongkram along som nak thang li aro konana ni sai ke deng thulang malap som nak oh la so program ani tum ol boitlang so municipal board ka parlu angkang dukan longkan ma la so ke nilitum adon tin sta pithai la pen non dak pendale te nili aro boitlang so nili min tauna long same non nili geronan gan si dampo la si hadak same non son si siding pon pola ke churo la tang te bojlang som municipal board ahin lang panang arpu ko pilo do nili boitlang so municipal board bang ke non ma vice chairman si dobom la pen nili wata bang sari nomor mane nomor pli apar lu dak hongkraman tola la si normat ke nili vice